Welcome back, Moroccan people. اليوم نديكم ل Muscle Beach، Venice Beach، واحد المغامرة زوينة تعجبكم، وقصة تاع ارنولد فين بدا هنايا، والجيم تاع outdoor gym اللي بدا فيه ان شاء الله. صافي، شوفوا معايا هاد البلاصة اللي واقف فيها. هاد البلاصة واقف فيها دابا راه ماشي اي بلاصه، ماشي اي beach place، it's Muscle Beach. وفين كان بدا فيه ارنولد هنايا ملي جا عنده 16 عام من النمسا، فهمتي؟ دايرين الجرافيتي ديالو. عندكم واحد الشيء ارنولد ملي كانت عنده 16 عام هكاك، يعني immigrate ل US هنايا، فهمتيني؟ كان عنده واحد gym، outdoor gym هنايا تاع بناء الاجسام وداكشي. انا فين نديكم دابا؟ ملي move هنايا ارنولد من النمسا، هاجر ما عنده والو، كان عنده واحد الطموح، واحد الحلم، صافي. That's what we call the American dream، الحلم الامريكي، اي حاجة تتحقق اللي بغيتيها really really، فهمتيني؟ ونديكم لواحد outdoor gym تاع الزنقة تاع تيهزو فيه الحديد وداكشي، هو فين كنبدا هنايا، مسمينو على سميتو هو. باش يعرف ارنولد فهمتيني، ولاد التسعينات ولاد الثمانينات من الافلام ديالو وداكشي، بحال جون كلود فان دام تا هو من هنا داز، فهمتيني؟ كان جا هو الجيم، فهمتيني؟ من هنا جا هنا ملي بدا تيتريني the outdoor gym، Muscle Beach. ومن هنا بدات الشهرة ديالو، ربح مسابقات كبار بحال Mister Olympic و Mister Universe، فهمتوني الدراري؟ ومن تما يعني هوليوود، هوليوود هنا يقول واحد 10 كيلومتر، فهمتيني؟ هنا كاين هذوك ال producers وداكشي تيجيو هنايا ل Venice Beach، فهمتيني؟ هنا فهمتيني نبدا هنايا، تقدر هنا من zero ل hero، فهمتيني؟ من الصفر للبطل، from zero to hero، شنو تيسميوه هنا، يعني ال American dream. خاصك تعرف ليه، فهمتيني؟ ماشي اي واحد فهمتيني كان ال American dream يتحقق له، فهمتيني؟ It's very hard. هنا من بلايص في العالم تاع the best فهمتيني places تاع weight lifting، فهمتيني؟ معروفة هنايا. وباقي لحد الآن أرنولد فهمتيني تيتريني هنايا مرة مرة، مرة جاي نتلاقى معاه نوريه ليكم، فهمتيني؟ وهي البلاصة ديالي. هنا تيديرو المسابقات تاع كمال الأجسام، فهمتيني؟ Anything you can do هنايا، خاص أي واحد يكون open mind، فهمتيني؟ يعني يكون فهمتيني free، أي حاجة فابور كيتريني مع راسو. داكشي علاش هنايا بنادم تيفات spécialement بلاصة متبقاش بنادم تي overweight، فهمتيني؟ يعني بنادم تيتريني تيتهلا في راسو، واخا امريكا معروفة بال fast food، فهمتيني؟ ماكدونالدز داكشي بلاصة زوينة تلقى بنادم تيتهلا في راسو. It's the best. خاص واحد يحاول وصافي، فهمتيني؟ ما يبقاش في واحد كاين بحال الأغلبية هنا العرب ولا المغاربة تيبقاو فهمتيني في ال comfort zone ديالهم، ال comfort zone ما تيتزادوش، بحال ما كتشوفوا فهمتيني لا كور لا اي حاجة، ما تيبقاو بعضياتهم، لا تيزاد لا في اللغة لا في خدمه، لا في حتى حاجه، تيبقاو بعضياتهم. شنو هو؟ ايرانيين تيبقاو بعضياتهم. واحد عنده 20 عام باقي عنده تعرف l'anglais مزيان، l'accent تاعو فهمتيني باينه معرفشه فهمتيني. So ديما تنقول لبنادم يعني ال comfort zone ديالك، يعني خرج من ال comfort zone، ما عرفتش شنو كاين تماك. خرج من ال comfort zone ديالك، غتلقى بزاف واحد العالم اخر فهمتيني. يعني راكم بزاف في العشرين. هذا هو ال outdoor gym تاع Venice Beach تاع ارنولد فين تيتريني. ما خلاونيش ندخل حتى تيساليو فهمتيني، ما يخليوش تدخل. Membership، خاصك واحد membership تدير واحد 180 دولار فهمتيني باش تدخل فهمتيني. This is the outdoor gym of Venice Beach. This iconic place. أحسن بلاصة فين نبداو يعني بناء الأجسام، أي حاجة. The best shit ever فهمتيني. I love it فهمتيني. هنا شي ترينيو. Thank you, bro. That whole leading up to the Olympics, they came out and filmed all over LA. They did a run, which you saw cut in there through here by the skate park. Oh, that's why it was okay. But the actual concert was at Belmont Shores, Long Beach, which is a beautiful area. It is. Canals, kite surfers. When the next competition here? Because I remember last summer it was like a bodybuilding competition. Yeah, we're having one tomorrow. Tomorrow, you kidding me? Oh, I'll be right there. Holiday during the Thank you, summer, brothers. Thank you, Memorial thank Day, you, 4th of July, thank you. Labor Appreciate Day, it. we do a What is bodybuilding the show. hours tomorrow? So the hours at the bodybuilding show will start will be 10 a.m. Starts prejudging. 1 o'clock. Start the pageantry of the show. And it'll probably go until about 4. Got you. I got you. Yeah. Thank you. You don't want the Moroccan fans, man. You're losing shit. I love you. Hey, I love you, bro. I love you. Ha, ha, ha. One man. You know what? I want to ask you about rappers in Venice Beach and Los Angeles. How is it going? How is the lifestyle? How is the history? Tell me about the history. Tell me about this spot. Tell me about everything. Respect. We out here trapping right now, Venice Beach. Another day in paradise. Keep going. Yeah, been out here for a long time, putting it down. A lot of artists. We got hip hop, reggae, Afro beats, R&B. Is this music would be good for Moroccan people, Moroccan culture? Yes, Hell yeah. Yes. Who are you talking to? To a Yeah. It's real shit, bro. Yeah, who you All talking day, to? bro. A Moroccan? Yeah. Moroccan nigga. Yeah. Yes, I got sir. respect for my niggas. Yeah, what Respect you for want my to promote from your music, Oh. YouTube channel? I got the parrot. I got the whole damn paradise right here. You can listen to. Yeah, for Moroccan people. Instrumental albums on this side. Got a QR code. Yeah, everything is easy. Got 100 million streams. Absolutely. What do you think about Moroccan On this people? side, got the album. Oh. Much respect, bro. Much respect to my y'all niggas. Who I am? Y'all niggas real as fuck, bro. All right. You know, it's your boy Chandelier, straight out of Kingston, Jamaica. And we want to shout out to Morocco TV, the hottest and the baddest around Venice and motherfucking California. السلام عليكم. عليكم السلام. What we do? Killer, shooter, man, gang, Matty man. Huh? You couldn't have said it better. Follow the state, follow this channel for more. All right. We out. Love you, man. Peace.